Leviticus bung 23. Sabiak kutte. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante houpih inla, a kiang uah, Toupa ankuanglui hunbi hiaite ahi. Ni guk sung na na sem ding ua, a ni sagih ni khawlna Sabbath ni ahi a, khawmpi siangthou ahi. Hiai ni in na na sem ding uh ahi kei, na tenna teng uah. Hiai Toupa Sabbath ni ahi. Toupa ankuanglui hunbi khawmpi siangthou a hun geihgeih a na puankhiak ding uh hiaite ahi, a chi hi. Paikan ankuang leh tanghou silngou sohlouh a kha khatna a ni 14 nitakin Toupa ankuang a kipan ding hi. Huai kha mah ni 15 Toupa adia silngou sohlouh tanghou ankuang ahi a, ni sagih sung silngou sohlouh tanghou na ne ding uh ahi. A ni khat ni in khawmpi siangthou na nei ding ua, na himhim na sem ding uh ahi kei. Ni sagih sung mei a thillat Toupa kiangah na lan ding ua, a ni sagih ni pen khawmpi siangthou ahi a, na himhim na sem ding uh ahi kei, chi in, a chi hi. Kalte kut. Toupan Mosi a houpih a, Israel suante houpih inla, a kiang uah, Kon gam piak ding na va tun ua, huai a buh na lak chiang un, na buh thak masate uh phalkhat siampu kiangah na hon tawi ding uh ahi. Pomsak theih na hihna ding un, aman buh phal pen Toupa ma ah hon na veisak dia, Sabbath zing chiang in siampu in a vei ding hi. Buh phal na vei ni un belamnou gensiat bei kum khat a upa halmang thillat dingin Toupa kiangah na lan ding uh ahi. Tangbuang thillat bel tangbuang nel chih ephah mun 10 a khen mun nih sathau a mek Toupa adia gimlim mei a thillat ahi ding ahi. Dawn thillat ahihleh uain hin mun li a khen mun khat ahi ding ahi. Na Pathian uh adia thillat na lat ma un huai ma himhim in tanghou hiam, kanthoh hiam, an thak hitaleh na ne ding uh ahi kei. Hiai na tenna teng ua na suante zel uh tan a na tangtawn dan thuseh ding uh ahi. Pawltak kut. Sabbath zing chiang vei thillat buh phal na hon tawi ni ua pan in na sim ding ua, Sabbath sagih vei a ching ding ahi. Sabbath sagih vei zingsang apan in ni 50 na sim ding ua, Toupa kiang a tangbuang thak thillat na lat ding uh ahi. Na tenna mun ua pan in ephah mun 10 a khen mun nih a bawl tanghou beu vei ding nih tangbuang nel chi silngou toh kan Toupa adia gah masa vei thillat a lat dia na hon tawi ding uh ahi. Tanghou lat toh kituak in belamnou sagih gensiat bei kum khat a upa leh bawngtuai leh belam nih na lan ding uh ahi. Huaite a tangbuang thillat uh leh a dawn thillat uh toh Toupa adia halmang thillat, Toupa adia gimlim mei a thillat ahi ding ahi. Khelh thoihna dingin kelpa khat leh kilemna thillat kithoihna dingin belamnou a pa nih kum khat a upa na lat ding uh ahi. Siampu in gah masa a bawl tanghou belamnou nih toh Toupa ma a vei thillat in a vei dia, siampu a tuam Toupa adia siangthou ahi ding. Hiai ni mah na sep ding ua, nou adingin khawmpi siangthou ahi dia, na himhim na sem ding uh ahi kei. Hiai na tenna teng uah na suante uh tanin tangtawn dan thuseh ding ahi. Na lou ua buh na lak chiang un, na lou nawl zul uh na la vek kei un, a sang leng na zong ding uh ahi kei. Mi zawng leh gamdang mi adia na hawisak ding uh ahi. Kei Toupa na Pathian uh ka hi, chi in, a chi hi. Kum thak kut. Toupan Mosi a houpih a, Israel suante houpih inla, a kiang uah, A kha sagihna, huai kha a ni khat ni, noute adingin khawlna ni ahi dia, pengkul mut in theihgigena khawmpi siangthou ahi ding. Na himhim na sem ding uh ahi kei, Toupa adia mei a thillat na lan ding uh ahi, chi in, a chi hi. Thoihna ni. Toupan Mosi a houpih a, A kha sagihna, a ni 10 ni thoihna ni ahi a, nou adingin khawmpi siangthou ahi. ding. Na lungsimte uh zangsak unla, Toupa adingin meia thillat lan un. Huai niin bang na peuh na sem ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh maa lemna bawlsak ding thoihna ni lah ahi ngal a, huai ni kigimsak lou peuhmah a mite apan satkhiak ahi ding. Kuapeuh hi hen aw, huai ni a bang na sem, bang peuh sem a chipihte lak apan ka satkhe ding hi. Bang na himhim na sem ding uh ahi kei. Hiai bel na tenna peuh ua na suante zel uh tan a tangtawn dan thuseh ding ahi. Nou adingin khawlna Sabbath ni ahi a, na kigimsak ding uh ahi kei. Huai kha a ni kua a ni nitaklam, huai kha nitaklam apan nitaklam nawn tan Sabbath niin na zang ding uh ahi, a chi hi. Biakbuk ankuangluina. Toupan Mosi a houpih a, Israel suante houpih inla, a kiang uah, a kha sagihna a ni 15 ni Toupa adingin ni sagih sung biakbuk ankuang ahi ding hi. A ni khatna pen khawmpi siangthou ahi dia, na himhim na sem ding uh ahi kei. Ni sagih sungin meia thillat Toupa kiangah na lan ding ua, a ni giat ni nou adinga i dingin khawmpi siangthou ahi ding. Meia thillat Toupa kiangah na lan ding ua, khawmpi bei ni ahi a, na himhim na sem ding uh ahi kei. Hiaite ahi Toupa ankuangluina hunbi, Toupa adia meia thillat, halmang thillat, tangbuang thillat, kithoihna dan, dawn thillat, a ni tuam chiat a lan dia khawmpi siangthou na zat ding uh, dingte uh. Toupa Sabbath te na thilpiak uh, na thuchiam tengteng uh, amah ut thu a thillat, Toupa kiang a na thillat zelte uh banah, a kha sagih ni 15 ni a na lou ua thilpiangte na lak khit chiang un, Toupa ankuangluina ni sagihna zang ding, na zang ding ua, a ni khatna ni khawl kinken ni ahi dia, a ni giat ni leng khawl kinken ni mah ahi ding hi. A ni khat niin singkung hoihte, gahte, tumsing hiangte, singbawkpha hiangte, luia muisumte na tawi ding ua, Toupa na Pathian uh ma ah ni sagih sung kipakin na om ding uhi. Hiai ankuangluina bel Toupa adia kum chih a ni sagih sung na zat ding uh ahi. Hiai na suante uh zel tan a tangtawn dan thuseh ding ahi. A kha sagihna ana zat zel ding uh ahi. Sawlbuk ah ni sagih sung na teng ding ua, Israel mi a piang himhim aidak buk ah na ten vek ding uh ahi. Huchiin na suante un Israel suante Aigupta gam apan ka pi khiak lai in aidak buk ah ka tengsak chih a thei ding uh, kei Toupa na Pathian uh ka hi, chiin a chi hi. Huchiin Mosi in Toupa ankuangluina hunbite Israel suante kiangah a puang ta hi.